puilano chini media friends no, chini Tipra Mothani je somosto activities wngwi tongmani day to day, obono nwng coverage khlai tongmani bagwi nono belai kheno hambai. Tei nini entire team no belai kheno hambai. Tini bishes khe chwng o jaga Mayung Bokhorok Para, Dolopati VC, Kollanchi, tei Roton Nogor VC. Tei oboni pore chwng Roisabari o thangnai, Roisabari o bahai nuknai obo hai program aro bo kwbangma tongo. Chini tinini main uddesho hwnkhe chwng tabuk sudhu matro chini Tipra Mothani election campaign khlailai tongo. Saimano 2 mas pore ekaba 2026 o haino hai ADC o, ADC election wngnani phai tongo. Chwng obono saimano kaham khlaiwi tini obono saimano boldly je haino hai 2026 ADC election o Tipra Motha rok achuk phai achuknai bagwi sudhu somoini opekha wngwi tongo hai se. Tei kaisa side by side obono clear khaina muchungo je BJP rok 28 28 tongmani borokni ongko bul nangkha khe chwng borokno ongko bo phwrwngwi rwnai. Tamni bagwi hwnkhe across the ADC area 7132.56 borgo kilometer o borok poddo bubar badi manya. Obo hwnkhe hapung hatai chini o jaga anaros simi no khainai. Borok o calculation no rwngani bagwi chwng borokno challenge jano bo hai se. Chini ADC elakano bibhinno unnoyonmulok samungno kasumani porebo borok jodi 28 28 hwnwi thuyawi imang nukha hwnkhe borokno agam sana muchungo, norok first of all thugra di, tarpore imang nukdi. Thuyawi imang nukmani abo success wngya. Tamni bagwi hwnkhe Tipra Motha sorkaro phainani bagwi tabuk sudhu matro somoini opekha. Tini o jaga nok kupulung bwrwirok obono proman khaio, thwiyasak bubagrani logi tongnai, bubagrani dagima baino chwng yapri sanai, bubagrani sama baino chwng vote bo rwnai hai se. Otherwise, BJP rok ta tongthokjak thung, abo borokno chwng agam sana muchungo. Hwnkhe o jaga tini chini election campaign, sobo phai sokbaikha chini otro elakani chini TWF ni block president, Raima Valley ni block president, 24 Raima Valley ni chini bukhuk Nirmala tongo, o jagani chini dadu, aswk okra borok, borok tong tongo chwng bai, chini dadu tongo, o jagani chini madam, madam Nandita Debbarma Reang, MLA madam tongo, chini TWF ni general secretary tongo, Shibani Debbarma, Visakha Debbarma, tarpore Subanjali Debbarma, Naisa Mari, tei o jaga YTF ni secretary, tei otro elakani twi tongnai joto shirsho netritwo tongpaio. Obono ekmatro proof khlaikha je Tipra Motha haino hai o 24 Raima Valley o achukthai achugwi tongo. Hambai.